أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو، وأتوب إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، حضرة الرسول البشير الحاجي القطب الحاضر الشيخ عبد القادر الجيلاني. الشيخ محمد سلمان المدني، إلى حضرة الشيخ رشيد عبد الله بن جريم، إلى حضرة الشيخ كشف الأنوار بن إسماعيل البنجري، إلى حضرة الشيخ أبو أمين بدر البنجري، وإلى جميع شيوخنا ومعلمينا وزوجاتهم وذريتنا، الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في ديننا ودنيانا وآخرتنا. ربنا آتنا بنا وآمنا ولأمنا ولأمتنا قالنا لخالتنا لأجدادنا ولجداتنا وإلى أرواح جميع بلدة من المسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم وعلى نيتنا الله ينور قلوبنا وقوالبنا والهدى والتقى والعفاف والغنى والموت على الإسلام بلا محنة ولا امتحان بجاه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Dikarenakan parak Ramadan, jadi kita membaca tata cara, syarat dan rukun orang mangarjaakan puasa Ramadan. Karena Ramadan ini di dalam satu tahun cuma ada sekali, dan itu satu bulan aja ada. Jadi terkadang bisa ingat, terkadang bisa kada ingat. Pasal, faslun. Ini suatu pada menyatakan syarat hukum orang berpuasa atau syarat hukum mengerjakan puasa. Katahuilah olehmu, ujar sidin, ujar si pangarang kitabnya. Katahuilah olehmu, wahai talibul ilmi, bahwasanya adalah syarat puasa itu ada tujuh syarat. Jadi arti syarat ini apa? Arti syarat itu, apabila syarat itu cukup, maka sah. Apabila tertinggal syarat, berarti kada sah. Nah, itu. Itu arti syarat. Kalau rukun beda. Kalau rukun itu apabila rukunnya cukup sesuai, maka bujur ngarannya. Apabila tertinggal rukun, maka hukumnya batal. Nah, itu ada perbedaan antara syarat lawan rukun. Lalu ujar sidin, katahuilah olehmu bahwasanya, wahai orang nang talibul ilmi, pada masalah Ramadan, ada tujuh syarat daripada orang nang melaksanakan dari puasa Ramadan. Pertama, jar sidin, orang nang melaksanakan puasa Ramadan adalah satu, niat nang andaknya di dalam hati dan melafazkan dengan lidah. Dan hukumnya orang melafazkan niat itu hukumnya sunat. Nah, itu harus tahu nang mana sunat, nang mana nang wajib. Kalau ikam, kalau kita tah, ya, puasa, nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri ramadhana hadhihi sanati. Nah, itu bacaan itu hukumnya sunat aja tah. Arti sunat itu apabila digawi dapat pahala, apabila kada digawi kada berdosa. Nah, itu arti anu sunat. Nya hukum syarat itu, hukum syariat itu ada tujuh. Ada ngarannya sunat, ada ngarannya mubah, ada ngarannya wajib, ada ngarannya anu makruh, ada ngarannya sahih, ada ngarannya batal, dan lain sebagainya. Jadi kalau orang puasa Ramadan atau puasa wajib atau puasa nazar, nah, nazar itu termasuk wajib toh. Jadi orang puasa nazar atau puasa Ramadan itu hukumnya wajib tetap. Jadi niatnya pun apa? Puasa Ramadan atau niat puasa nazar. Dibolehakan, disunatakan maandak niat itu di awal waktu. Contoh, magrib, ajan sudah urang magrib nah. Tuntung magrib, qamat urang. Pada waktu urang sudah selesai ajan nintu aja, boleh sudah maandak niat Ramadan tah. Jadi orang maandak niat Ramadan itu kada perlu beimbah sahur. Nah, itu kada perlu. Nah, nang ngaran niat itu jar sidin adalah di hati. Nah, itu nang wajibnya tah. Kalau di mulut aja itu ngarannya sunat. Contoh, orang sudah ajan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, baik, Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah wa salatil qa'imati sayyidina Muhammadin al-wasilata wal fadilah, wa ba'athul maqamal mahmud alladzi wa'adtahu innaka la tukhliful mi'ad. Ujar tu ajan. Lalu orang nang puasa Ramadan, pada waktu urang ajan itu sudah dibolehakan maandak niat. Dan nang ngaran niat tadi di dalam hati, bukan di muntung. Nah, kalau di muntung tadi lapas ngarannya. Lapas ini artinya sunat, dibaca dapat pahala, kada dibaca kada berdosa. Dibaca dapat pahala, kada dibaca kada menggugurakan puasa. Tuntung urang ajan, lalu dalam hati nih bersuara, ujar hati, sajaku aku puasa esok hari daripada menunaikan puasa bulan Ramadan karena Allah Ta'ala. Sah sudah tak? Masuk syarat sudah. Kan syarat pertama orang puasa wajib, puasa Ramadan, puasa bayar hutang, puasa nazar, wajib, nang ngaran niat itu di dalam hati. Dan memasang niat itu dibolehkan kalau nang wajib di awal waktu. Awal waktu itu apa? Dari terbit fajar, dari niat itu dari terbenam matahari. Jadi ngaran niat itu baniatnya malam, arti malam itu dari terbit matahari sampai sebelum ajan subuh, di situ handak niat orang. Berbeda mun ikam puasa sunat, nah ini bedanya pulang. Orang puasa sunat, ini orang puasa sunat, boleh haja inya kada baniat, kada masang niat. Contoh hari ini orang puasa nisfu Sya'ban. Kan sudah tahu malam nisfu Sya'ban, isuk nisfu Sya'ban. Dan hukumnya apa? Sunat. Puasa nisfu Sya'ban hukumnya sunat. Lalu ajan subuh sudah orang basahur kada. Nah, beda lawan puasa wajib. Kalau puasa wajib, sunat basahur. Malahan wajib basahur supaya isuk kuat. Kalau puasa sunat, umpama inya kada basahur, kada masalah. Sampai subuh basahur kada, umpama kada basahur. Betu pulang sampai jam 9, kadada makan lagi nih, kadada nang dimakan, kadada nang diminumnya sampai jam 9 pagi. Sedangkan malam tadi kadada baniat puasa dan subuhnya kadada basahur. Lalu apa? Sampai jam 9, lalu ujar inya, aku tarusakan puasa, ditarusakan puasa, hanya kada makan, sedangkan hari itu umpama hari puasa. Contoh puasa nisfu Sya'ban, puasa Senin, puasa Kamis, kada apa-apa, kada basahur. Nya sunat jua puasanya. Nah, lalu apa nang terjadi? Sampai jam 9, jam 9 pagi minum kadada inya lagi, makan kadada jua. Lalu diterusakannya puasa, soh, hukumnya soh. Boleh. Nah, itu tuh. Apabila sampai maghrib kenanya buka, maka sohlah puasa sunatnya. Nah, itu puasa sunat sudah. Kalau puasa sunat itu umpama kada ingat maandak niat di malam hari dari terbenam matahari sampai orang ajan subuh kada ingat masang niat, kada apa-apa, niatnya taka pagi. Dengan syarat inya sampai jam 9 kadada minum, kadada makan. Ini kada tuntung subuh, duduk di warung, rombong, rombong lah. Rombong lima wadai habis. Rokok pulang, kopi dua gelas, bulik ai ka rumah jam 8. Sedangkan orang puasa nisfu Syaban atau puasa 1 Muharram atau puasa pokoknya hukumnya sunat sudah. Lalu peniatnya masang niat itu kada boleh. Kenapa? Karena sudah ada makan di situ, sudah ada makan. Jadi apabila ada makan kada boleh lagi nah. Nah, beda kadada makan. Walaupun malam tadi umpama kadada baniat puasa sunat, puasa Senin, puasa Kemis, kadada. Puasa nisfu Syaban, kadada jua baniat. Sampai ka subuh urang ajan, kadada jua niatnya. Basahur pun kada. Sampai jam 9 matahari timbul, tapi dari subuh sampai jam 9 inya kadada makan, kadada minum, maka bolehlah menarusakan puasa sunat tersebut. Nah, itu di dalam kitab I'anatut Thalibin bab puasa. Nah, itu niat tadi lah. Jadi niat orang sumbah apa puasa wajib lawan puasa sunat beda. Kalau orang puasa wajib, wajib baniat. Wajib baniat dan nang beda lapas hukumnya sunat. Kalau ya kena apabila tertinggal nawaitu sauma ghadin, kada sah puasa, kada. Itu lapas saja, arti lapas tu ucapan nang mamakai bahasa Arab ataupun mamakai bahasa kita. Nah, itu. Itu ngarannya niat. Pertama, rukun pertama jar sidin, apabila urang puasa wajib tapi inya kada baniat, maka kada sah puasanya. Nah, itu tah, kada sah. Artinya tu umpama ditarusakan jua kada sah. Kanapa jadi kada sah? Karena syarat. Nang ngaran syarat itu apabila tatinggal syarat, maka apa aja gawiannya kada ditarima, kada tarima. Apabila tatinggal rukun, maka apapun nang digawinya sia-sia, batal ngarannya. Contoh, urang sembahyang, urang sembahyang tapi kada ingat baudu. Nah, jadi walaupun sembahyangnya umpat baimaman, walaupun imamnya malaikat, salam sudah, assalamualaikum, assalamualaikum, salam, tapi kada baudunya. Selama inya kada ingat, kada masalah. Tapi apabila ingat, kada baudu, maka wajib maulangi sembahyang tadi. Arti wajib maulangi sembahyangnya apa? Lawan udu-udunya langsung. Itu arti rukun atau syarat pertama orang handak mangarjakan puasa wajib. Nah, jadi tahu puasa wajib, puasa wajib kah, puasa sunat kah? Nah, handak digawi. Jadi pinandu dulu, sunat kah, wajib kah nang digawi puasanya. Apabila puasa wajib, maka wajiblah ia baniat di malam hari, arti malam hari dari terbenam matahari sampai orang ajan subuh, wajib neta. Kalau urang puasa sunat, maandak niat di dalam hati dari tenggelam matahari sampai ajan subuh, kada masalah, kada masalah. Sampai jam 8, tapi inya kada makan hari Senin, disalajurakannya puasa, langsung baniat aku puasa. Nah, kada apa-apa tah, hanya sunat. Ya, kalau wajib, kalau puasa Ramadan atau puasa wajib, puasa nazar dan lain sebagainya, wajib maandak niat di malam hari. Kalau puasa sunat, kada wajib. Entah. Umpama sudah jam 8, jam 9 hari Kamis, jam 8, jam 9, cuma dari subuh itu inya kadada makan apa-apa, minum kadada apa-apa, lalu diitihinya hari ini hari Kamis, lalu inya baniat dalam hati, aku puasa sunat Kamis. Imbah baniat neta kada makan lagi inya sampai terbenam matahari. hari. Lalu puasanya nang hari Kamis ini sok ngarannya tuh, sok. Sok itu ditarima. Syarat pertama orang mangarjakan puasa Ramadan di sini adalah inya itu maandak niat tadi tuh. Pertama niat, nang ngaran niat itu dalam hati. Adapun lafaz nang dibaca dengan lidah itu hukumnya sunat. Nah itu tuh. Kalau karena apabila tertinggal nawaitu shauma ghadin an adai ba'di syahri Ramadan ihtisaban lillahi ta'ala, tertinggal itu lalu dipadahakan kada kurang syarat, kada itu sunat aja hukumnya. Nang iya itu niat hatinya tuh, aku puasa, saya sudah itu. Jadi aja sudah. Lalu apa? Dan wajib urang nang puasa wajib nah, wajib inya berniat pada malam hari, wajib hukumnya. Nah, ini puasa wajib, wajib hukumnya. Karena puasa wajib maka berniat pun wajib jua. Dan waktunya inya wajib tadi malam hari daripada anu terbit, anu tinggalam matahari, mulai dah tuh wajib tuh. Karena puasa wajib, wajib jua. Kalau puasa sunat, sunat jua. Nah itu pinandu, dipinanduinya tuh. Kalau karena puasa sunat, masang niat di malam hari karena wajib jinya, udah salah. Salah paham. Nang ngaran puasa sunat, sunat jua maandak niat di malam hari. Beda lamun puasa wajib seperti bayar qada, puasa nazar, puasa Ramadan wajib nentang. Apabila wajib, wajib jua maandak niat. Apabila wajib maandak niat, orang puasa wajib itu niatnya di malam hari. Malam itu maksudnya pas matahari tenggelam sudah. Nah itu wajib di situ maandak. Dan wajib berniat pada malam hari, kemudian daripada masuk matahari dan dahulu daripada terbit fajar shadiq, artinya sampai subuh, andakan niat lah. Nah, paling bagus tuh sidin masang niat itu di awal orang ajan itu, orang ajan, tuntung ajan maghrib itu, bagus masang niat sudah situ nah. Niatnya itu dalam hati supaya kalau-kalau kada ingat itu tuh. Lalu untuk sidin apa lagi? Dan demikian lagi tiada sah niat jika syak akan niat terdahulu daripada fajar atau terkemudian daripada fajar. Nah ini apabila puasa wajib. Nah ini harus dipinanduinya nah. Jangan tahu puasa aja. Tahu puasa, tapi gawiannya kada tapi tahu, niatnya aja kada tapi tahu, tahu puasanya. Ini jar sidin apa? Demikian lagi kada sah niat jika seseorang yang melaksanakan puasa wajib. Nang ngaran wajib ini ada kalanya puasa Ramadan, ada kalanya puasa nazar, ada kalanya puasa bayar qada. Tiada sah bagi orang nang mengerjakan tadi apabila inya ragu-ragu akan niat terdahulu daripada fajar atau terkemudian. Ini contoh orang puasa, esok puasa tapi malam ini ragu-ragu inya, ragu-ragu apakah sudah berniat atau kada. Sedangkan inya ini tadi ragu-ragunya terdahulu dari fajar atau kada. Artinya kaya ini, pas ajan subuh, pas ajan subuh kurang, pas ajan subuh hanya sadar, ujar inya, aku tadi baniat kah kada? Baniat kah kada? Ujar inya, ujar orang puasa, apabila inya ragu-ragu, aku tadi baniat tadi, maandak niat tadi, rasanya sebelum urang ajan subuh kah atau sesudah urang ajan subuh kah? Oleh orang nang puasa, jikalau inya ragu-ragu tentang itu, tentang itu tah, ragu-ragu daripada itu tadi, daripada atau terkemudian daripadanya, maka sekurang-kurang niat berpuasa itu. Nah, ini apabila ragu-ragu. Jadi apabila ragu-ragu, paksa diulang niatnya asal ingatnya itu sesudah urang ajan subuh. subuh. Jangan apabila sudah jam 9, contoh orang puasa wajib, Ramadan kah, nazar kah, bayar qada kah, tiga-tiganya ini hukumnya wajib. Lalu umpama orang azan hanya ingat, aku tadi baniat kah kada, baniat kah kada. Apabila waktunya hanyar aja, imbah azan itu boleh mahandak niat, walaupun niatnya takaluar waktunya nanti. Kan ngaran handakan niat itu dari terbenam matahari sampai terbit, sampai orang handak azan subuh, hanya fajar sadik. Fajar sadik itu hanya orang azan subuh itu sudah. Kalau orang tahrim masih boleh. Orang tahrim masih boleh. Ini apabila orangnya ragu, aku tadi baniat kah kada, baniat kah kada. Nah, jadi orang nang puasa itu disuruh inya mengetahui akan gawian puasa. Ni kadang-kadang bingung, untung puasa, batakun lah, napa aku tadi kan puasa, imbah itu, anu, rasa-rasa baniat kah kada aku tadi? Anu, tadi kaya apa yo hukumnya? Han, lalu kaya itu ha. Kenapa? Pada waktu belajar kada tapi, nah, itu. Jadi buktinya kaya itu ya. Apabila orang nang baniat, nah, ini orang belajar fikih ini, belajar fikih ini hanya kada kawa bapander kan, bapander kan mendangar. Apabila ikam puasa wajib tu nih, dan ikam ragu apakah baniat atau kada, sampai orang sudah azan. Apabila batas waktunya hanyar aja, lalu ikam sadar, ambillah seolah-olah ikam balum baniat. Jadi baniat basah. Tapi apabila sudah azan, apabila sudah jam 9, itu lawas banar sudah, kalawasan dari terbitnya matahari. Lalu sah haja ja, nang ngaran puasa itu kada makan kada minum, kada nang itu pang. Kalau kada makan kada minum tu barataan bisa. Nah, itu tuh. Ada ini niatnya dahulu, niatnya itu. Lalu apa jar sidin? Dan demikian lagi tiada sah niat bagi orang nang ragu, kada sah, kada sah bisa. Kada sah. Tiada sah puasa. Niatnya, apabila niatnya kada sah, berarti tertinggal syarat. Apabila tertinggal syarat, berarti puasanya kada sah. Walaupun inya makan basaur, saur basaur tadi, tapi kadada niatnya di situ. Sampai terbit fajar kadada jua niat, lawas sudah sampai jam 8, sampai nang apa ini, sampai jam 9, tangangan sudah berapa. Hanya ingat buat, hanya ingat dan aku tadi baniat kah sebelum azan tadi, artinya jam 9 sudah. Nah, lalu jadi kenapa disuruh mengatakan rukun pertama adalah niat, karena itu adalah kuncinya setiap orang baamal. Innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya apa aja nang ikam gawi tergantung niatnya jua. Apabila gawian orang lah, gawian urang tu nah, ikam itihi gawian urang, handak tahu isi hatinya, itihi gawiannya. Itu aja. Mun urang gawiannya nang kaya ini, kaya ini, kaya ini, berarti dalam hatinya dasar kaya itu jua. Kaya itu jua. Jadi ikam handak mengetahui hati urang lah, itihi nang luarnya aja. Apabila nang luarnya kaya itu, berarti dalamnya kaya itu jua. Innamal a'malu binniyat, sesungguhnya gawian itu menyamai lawan apa nang terbesit di dalam hatinya. Adapun jar sidin orang nang baniat nah, paling ringkas, sekurang-kurangnya niat, asumu ghadan an Ramadana, esok aku puasa Ramadan. Itu paling handap. Atau aku puasa bulan Ramadan, tapi andaknya dalam hati, bukan di muntung. Kalau di muntung hukumnya sunat. Dalam hati, aku puasa bulan Ramadan, sah sudah. Kada panjang-panjang tah. Nang panjang itu pahala, pahala banar, dapat pahala, dapat pahala. Umpama tadi, nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri ramadhana hadzihis sanati lillahi ta'ala. Itu tapanjang karena banyak bacaannya, panjang bacaannya, nang mambaca uyuh jua kapapanjangan, lalu dibari pahala. Bapahala inya apabila bacaannya handap lawan panjang berbeda. Mun handap, handap jua anunya. Amun panjang kan sesuai lawan uyuhnya, babuihan muntungnya. Usalli ana nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri ramadhana hadzihis sanati lillahi ta'ala. Lalu dapat pahala sunat. Ada nang ini kan niat. Nah, itu kan tadi lapas saja ngarannya. Lapas itu di muntung andaknya. Lapas nang ikam baca itu lain niat. Nang ngaran niat itu dalam hati. Umpama ujar ikam aku puasa bulan Ramadan, dalam hati ikam dah. Kada ikam suarakan ka muntung, dalam hati ikam nah sudah tuh. Sah sudah niatnya. Nawaitu shauma ghadin, kalau nang panjang napa apa? Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri ramadhana hadzihis sanati lillahi ta'ala. Ujar sidin, sengaja aku puasa esok hari daripada fardu bulan Ramadan pada tahun ini karena Allah Ta'ala. Ini orang baniat. Niat ni aja, niat aja nih panjang mana anunya pembahasan. Ada niat orang puasa sunat, ada puasa wajib. Wajib tahu. Nang wajib ini niatnya andaknya di mana? Nang sunat ini pang kaya apa? Harus kawa bedakan. Ini karena sama niatnya umpama malam hari, puasa sunatnya baniat di malam hari. Nah, kalau puasa sunat baniat di malam hari hukumnya sunat. Nah, itu tah. Kalau puasa wajib, wajib jua, wajib jua, kada boleh takasiang. Kalau puasa sunat kada apa-apa, taka pagi asal masih waktu duha, waktu duha kada lewat daripada waktu duha, dan inya kadada bawa makan. Dari waktu duha sampai sudah antara waktu duha lawan subuh kadada nang dimakan, kada nang diminum, boleh inya memasang niat apa, puasa sunat itu. Pertama sih. Nah, itu adalah niat. Berbeda lagi kena mun ikam belajar fikih nang lebih kandal, nang lebih banyak pembahasan. Nah, beda lagi. Bedanya apa? Karena kita ini Imam Syafi'i, lalu disuruh baniat tiap malam baniat. Karena puasa wajib, maka disuruh baniat tiap malam. Berbeda lawan imam nang lain. Kalau Imam Ahmad bin Hambal, puasa Ramadan itu sidin per 7 hari sekali baniat. Cukup aja sekali baniat, tahan 7 hari. Umpama Jumat sampai Jumat akan datang, cukup satu niat aja. Karena bulan Jumat akan datang, baniat sampai Jumat akan datang, sekali niat itu aja, setahan setengah bulan. Imam Abu Hanifah pang lain lagi. Nah, itu panjang kena pembahasan tuh. Nah, makanya orang kenapa? Karena kita Imam Syafi'i, terkadang kita pada waktu memasang niat di awal Ramadan, awal-awal, atau pada waktu Ramadan, malam Ramadan pertama. Kenapa terkadang ada orang nang memasang niat, nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan hadzihis sanati lillahi ta'ala taqlidan li Imamil Maliki, ay taqumu, ay nawaitu an a'buda syahran kullaha. Ada nang baniat, umpama. Pertama kaini, saja aku puasa esok hari daripada menunaikan fardu bulan Ramadan atasku karena Allah Ta'ala. Lalu pulang inya, saja aku baniat puasa Maumpati Imam Malik, sakali baniat, sajaku aku baniat puasa Ramadan kasaluruhan karena Allah Ta'ala dan maumpati Imam Malik. Taklid ngarannya ta. Jadi boleh, boleh nang. Jadi selain pada mamakai Syafi'i pada waktu niat Ramadan dan Malik boleh. Kalau Malik satu kali aja, dari awal aja, sajaku aku baniat puasa sabulanan Ramadan sakali, sakalian. Jadi malam isuk kada ingat kada apa-apa, malam isuk kada ingat kada apa-apa, apabila mazhab Imam Malik. Kalau kita mazhab Syafi'i, walaupun kita di awal malam maumpati Imam Malik, tetap kita tiap malam berniat baasa. Kita, imam kita kaya itu. Nah, tapi kalau maumpat Imam Malik, jaga-jaga, kan jaga-jaga kalau-kalau ada di dalam satu bulan itu kita ada nang kada ingat, nang kada baniat gitu, nang manutup tuh. Nah, makanya orang-orang tuh tuntung tarawih di mana aja tuh, langgar, masjid mana, orang tarawih, tuntung tarawih, si imam ini maingatakan, jar si imam, nawaitu shauma ghadin an adai, itu maingatakan ngarannya lah. Nah, itu masalah nih, ya. Pertama, jar sidin, rukun orang puasa itu adalah niat. Nang kedua, menahan diri dari makan, minum, ataupun nang membatalakan puasa dengan sabab makan, minum, dan lain sebagainya. Dan jika tiada, dan sekalipun dengan syarat jika hasil daripada nang wadih serta dengan disengaja lagi tahu akan haramnya, inilah nang membatalkan puasa. Artinya kena minum kada boleh, makan kada boleh apabila sudah terbit fajar sampai matahari tenggelam. Makan apa aja kada boleh dah. Artinya menahan diri. Nah, ini syarat kedua. Syarat kedua, syarat kedua. Nang katiga di sini syaratnya adalah menahan diri daripada sengaja muntah. Nah, sengaja muntah, kucuk-kucuk butuh rakungan. Butuh rakungan dikucuk atau kada dikucuk jua. Maingatakan nang pina anu supaya galianan nah. Kada boleh jua nang kada dikucuk kada, tapi maingatakan nang galianan, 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 maingatakan anu ta, apa, ulat nang mamakan daging lah. Nah, karawitan di tangan muaknya. Nah, ini ngarannya anu jua, syaratnya kada cukup. Syarat ketiga tadi kan kada boleh muntah bersengaja, walaupun dalam pikiran, dalam hayalan muntah, tapi muntahnya itu dengan adanya pikiran lalu muntah. Bukannya nang muntah itu kena dikucuk butuh rakungan atau apa, kada. Nang ngarannya nang disengaja itu termasuk memikirakan nang kadada-dada, dipikir-pikirakan, dipikir-pikirakan nang kadada, diada-ada. Nah, kaingatan cacing tanah lah. Nah, cacing tanah masuk ke hidung. Lalu asa anu, muntah kita. Ini ngarannya kada sah jua puasanya, walaupun puasanya ini tinggal sejam lagi, sejam lagi bukaan, sejam lagi atau 5 menit lagi hanyar buka, tapi inya muntah bersengaja, lalu puasanya nang seharianan tadi dihitung kada sah. Ini kada tanggung ya, tanggung. 10 menit lagi meledong, tanggung, tarusakan, sah aja puasa, itu ujar nyawa. Walau ada jua data, ujar nyawa nih ta. Nang kaya Tuhan kada bemata, kada betalinga, Tuhan tuh bemata, nah, Tuhan betalinga, Tuhan mengetahui, Tuhan basar, melihat, Tuhan anu sama, mendengar, Tuhan pulang alimun, mengetahui apa aja nang ada dari gelitik hati. Ini kada tanggung ya, 10 menit lagi, tapi sudah dimuntah-muntahkan modelnya nanti. Beda lagi kalau orang muntah puasa. Puasa. Jadi bulik ke rumah. Pina liut puasa. Ngan puasa tu liut lah. Uyuh. Uyuh bawaan. Lalu apa? 10 menit lagi. Sekalinya muntah. Nang laki ini muntah. Muak, ya kaya bahasa kita muak, muntah. Cangang nang bini. Napa jar nang bini muntah? Iwak bapanggang ada. Ujar nang bini maka tadi subuh tadi kada ada bapanggang iwak. Nah, ada subuhnya tu ujar nang bini nih kan, iwak guring aja. Kanapa iwak panggang? Nah, ini ketahuan urang. Itu muntah jua tentang, cuma muntahnya lain muntah. Berarti kalau inya muntahnya nang kaya itu, lain nang dimakan berarti kada puasa ngintu biar muntah. Biar muntah, muntahnya kada bersengaja, tetap kada sah. Kenapa ujar nang bini sahur tadi ayam goreng? Kenapa sekali muak ayam bapanggang? Berarti nukar di mana ayam bapanggang nintu? An, muak jua. Maka tadi jar muak kada anu ja, kada bersengaja boleh. Ini muaknya ja nang bini lain nang dimakan. Artinya kada puasa. Rupanya pagi itu kemana kah bejalan nintu, ada nang membari ayam panggang, makan ai lah tu dibari urang. Lumayan ja urang mana. Nah, itu nang katiga tadi adalah muntah dengan bersengaja. Apabila muntah bersengaja, maka hukum puasanya batal atau kada sah. Kada sah, artinya tu kada sah ini artinya kada kawa ditarusakan. Apabila ditarusakan, maka puasanya untuk hari itu sia-sia, sehari nang sia-sia. Nah, itu tah, sehari nang sia-sia. Nang katiga, dia menahan diri daripada bersengaja muntah, maka batallah puasanya itu dengan dia muntah bersengaja dan inya mengetahui akan haramnya memuntahakan dengan bersengaja, tahu aja nih, muntah bersengaja hukumnya haram. Kucuk-kucuk mahayal, lalu muntah, lalu di situlah lain kada tahu. Kada tahu haram muntah nintu tah. Muntah bersengaja kada tahu inya hukumnya haram. Nah, itu beda. Berarti urang nang puasa ini tahu puasa aja, kada tahu, kada suah mendangar hukum-hukum puasa. Lalu puasa ai, nang ngaran puasa tu apabila terbit fajar kada makan, kada minum sampai orang anu terbit matahari. Dan imbah itu kucuk-kucuknya rakungan, apabila inya mangucuk itu inya kada tahu, nah, kada tahu karena jauhnya orang-orang belajar atau kadada menuntut ilmu. Nah, apabila inya kada tahu, kada apa-apa. Tapi mun nang, tapi wahini jarang jua kada tahu. Di mana-mana ada, apalagi orang handak puasa. Masjid, ya Allah tah, langgar, pasti menjelasakan puasa-puasa, kada mungkin kada tahu bahwasanya muntah puasa, muntah bersengaja itu hukumnya kada boleh, dan mengetahui akan haramnya muntah bersengaja. Atau diulahnya mainan tadi. Tahu ai umpamanya, anu, muntah itu membatalkan puasa apabila bersengaja tapi kada tahu haramnya. Nah, beda lagi nintu. Nah, berarti inya kada suah belajar. Berdosa inya, berdosa di bidang kada tahu itu berdosanya. Kenapa? Karena kada belajar. Selama inya kada tahu hukumnya, selama itu jua berdosa. Walaupun puasanya sah tarus, tapi di bidang kada tahunya berdosa. 10 tahun kada tahu hukumnya, 10 tahun berdosa lah. Walaupun puasa digawinya. Dan inilah daripada jar sidin inya mengetahui orang nang ketiga ini akan haramnya serta dengan ikhtiarnya. Dan jikalau tiada kembali sesuatu daripada muntah itu ke dalam perutnya sekalipun, tetapi tiada batal puasa menyambung utuh sebab lupa. Manyanghaja muntah. Manyanghaja. Boleh. Tapi dengan sabab lupa, kada tahu puasa hari ini. Kucuk, kucuk, utuh rakungan. Atau umpamanya mahayal, apa kah nah dihayalnya. Lalu mual parut. Imbah mual lalu muntah. Setelah muntah, tarusnya puasa. Boleh jar sidin orang nang muntah basanghaja manarusakan puasanya salama inya kada ingat akan haramnya, akan kada bulihnya muntah basanghaja. Nitu aja selisihnya. Apabila inya kada ingat, kada bulih muntah basanghaja. Boleh haja meneruskan puasa untuk hari itu dan hukumnya sah. Tapi kalau inya ingat akan kada bulihnya, haram umpamanya muntah basanghaja, lalu inya bah tuntung muntah tetap puasa. Nah, ini ngarannya puasanya batal, batal atau sia-sia sehari ini tuh. Sedikit aja bedanya. Apabila kada ingat, kada apa-apa. Apabila ingat, kada boleh. Mana kaya itu jua punya baik bobo kada ingat, ha. Sebulanan kada ingat, tak. Handak kada ingat tuh nyaman. Sirup maulah. Setrup. Teh es. Handak kaya ini awak. Bawa barabah. Barabah aja, kipas angin sebuting. Mahadang sahur, mahadang buka puasa. Tapi batang hari maulahnya, itu basanghaja nitu. Kada ja kalau aja disalajurakan iblis. Mau mahadang iblis, nang menyalajurakan. Anu ja, nya parak ni ja, nyaman kam ja disalajurakannya. Itu ngarannya baistilah atau basanghaja. Apabila basanghaja, maka batal hukumnya. Jarang jua kalo. Tapi bisa jua terjadi lah. Mun hanyar-hanyar puasa, hanyar-hanyar puasa sehari dua tu nah, masih kaingatan minum, masih kaingatan makan, sehari dua. Sehari dua tu artinya sehari dua 3 hari artinya. Umpama puasa, umpama nih puasa tu, anu, Sabtu kah atau Minggu umpama puasanya. Puasa. Jadi, hari ini masuk hari pertama. Kan hanyar ja puasanya. Kaingatan kabiasaan maulah teh, maulah kopi, berokok, ya lah. Nah, maulah ai banyu, nah. Kawan pulang jua malihat kada managur. Ja kawan berokok kada malihat, ha. Apabila kada malihat kan kawan dapat rejeki. Mbah inya kada, apabila surang malihat, surang managur, lalu kawan nang minum ini hukumnya, anu, kasian inya batal. Jadi kawan ni pulang malihat, pura-pura kada malihat nang pulang, pura-pura kada cangang. Karena apa? Amun cangang managur kalo, eh, kita puasa. Kada jadi barajaki, amun sudah takinum kawan, hanyar tagur, habis sudah ada tiga gelas, wah, kam puasa kah? Kanapa garang jar kawan? Ini bulan puasa kita, tiga galas sudah. Rokok sebungkus habis. Jadi rajaki ni tang. Nah, apabila kada basanghaja, nah, ini hukum fikih. Jadi pian hukum fikih ini al-fiqhu lugatan al-fahmu. Fikih itu pada ilmu lugat. Fikih, nang ngaran fikih nah. Ilmu fikih lugatan pada bahasa, menurut bahasa adalah pemahaman. Apabila kawa dipapahami, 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 nah, itu fikih ngarannya tuh. Arti fikih itu kan pemahaman, al-fiqhu, faqaha yufaqihu tafqihan, pamikiran. Apabila basanya hukumnya dua aja, apabila basangaja kada boleh, apabila tahu kada boleh, apabila kada tahu boleh. Apabila kada basangaja boleh. Nah, itu aja hukumnya. Apabila tahu lawan kada, apabila basangaja lawan kada, itu aja. Apabila basangaja batal, apabila kada basangaja tarusakan. Lumayan raja, rajaki itu lo. Biasanya itu kan sehari dua hari ini puasa umpama. Hanya sehari kaingatan jam 8, jam 9 maulah kopi, udah, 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 udah mana. Kawan malihat, tapi pura kada malihat. Jar kawan, kujapak ikam supaya pacah puasa. Imbahnya, habis sudah banyu kawan, ikam jar kita puasaan. Aku kada ingat jar nang kawan nang minum. Rajaki inya, sorang nang tabakalah, inya batambah nah banyu segelas nang parut siang-siang. Nah, itu fikih ngarannya, arti fikih itu pamahaman, arti fikih ini dipahami, apabila masuk akal, nah itu tah sah nanti. Bah tadi kaya itu, apabila basengaja haram ngarannya, batal. Apabila kada basengaja boleh. Apabila kada ingat boleh. Apabila kada tahu boleh. Nah, itu. Apabila tahu haram, batal puasa. Apabila kada tahu boleh. Nah, itu aja. Jadi fikih ini, al-fiqhu lugatan al-fahmu, nang ngaran fikih itu adalah pemahaman, sama nang kaya urang bejakat. Zakat. Zakat. Zakat, zakat lalu bahilah. Nah, hilah, hilah itu artinya kan bahalal. Hallala yuhallilu tahlilan. Hilah, nah, bahalal. Bisi emas tadi. Kadarnya sampai, anu, nisabnya sampai, haulnya sampai, ukurannya pun sampai nang wajib zakat tadi. Dan barangnya ini pulang disimpan aja, kada dipakai. Kalau emas nang dipakai, itu kan bisa susut kalo. Nah, dipakai hari-hari, hari-hari, kada wajib dijakati nanti. Kalau kena emas nang dijakati jua, habis ai. Nah, ada ja kan mangikis atau apa, menatak iwak panting, menyiwak iwak, manyiang iwak papuyu, manyiang iwak sapat, takana lading, amasnya nih. Susut inya, kada wajib dijakat. Nang dijakati ini amas nang basimpan. Kadarnya sampai, timbangannya sampai, haulnya, waktunya sampai, nisabnya sampai. Lalu apa? Nang bini ini nukar amas bahitung. Tahu lah bahitung lah. Bahitung tanggal, bahitung bulan, nukar umpama 1 Januari, tanggal 1 Januari, bulan Arabnya umpama karena bulan, umpama nih, karena bulan Muharram, tanggal 2 Muharram, nah kan kita ini Islam kalo lah, lalu memakai kalender Hijriah, artinya memakai putaran bulan. 2 hari lagi atau sehari lagi nih, sehari lagi masuk Muharram. Hari ini tanggal 1 Muharram, masuk sehari, isuk tanggal 2 Muharram, isuk tanggal 2 Muharram ini, bulan Arab ini dimulai oleh malam, oleh maghrib. Apabila maghrib dihitung masuk hari sudah. Lalu sore harinya nih, sore, sore. Handak amas nih kada dibariakan, kaluar jakat. Sejam lagi kaluar jakat. Nah, jadi, nah, lalu dihilahakan, dihilahakan lawan laki atau dihilahakan lawan nang lain. Nah, anggaran nang kawa diambil pulang. Ada akali pulang tah, akalan. Ada ya. Jadi nang bini pacangan nang amas bilang nang 2 kilo, 2 kilo nanta. Jakatnya berapa nanta? Banyak banar nanta. Halo. Sejam lagi sore sudah, anggap ini jam 5, jam 6, sejam setengah masuk tanggal 2 Muharram. Apabila sampai masuk Muharram, wajib kaluar zakat. Lalu kaya apa? Curung aja nang laki, abahnya, kubariakan amas nih. Ambil aja, kubariakan. Kan dibariakannya. Imbah dibariakan, berarti urang nang mambariakan amas ni kada lagi amas di awak, amas nang simpanan tadi kadada lah. Apabila kadada lagi, berarti inya ini kada wajib bazakat. Kenapa? Kan barang kadada. Nang laki ini pulang kena wajib zakat tahun dudi kalo. Ini hanyar, sama hitungannya, hanyar menukar nang laki. Ada 2 menit kena diambil nang bini pulang, ambil lah amasnya. Kan diambil pulang nah, kan dihilahakan aja. Nah, itu hilah, cuma jangan jua talalu lah. Kalau pina salajur, tajulungi dua ajir, ya ajir, terima kasih, kan dibariakan. Selamat jar ente, nah, cukup, bisa sudah. Dan barakat duduk masih dosa kita ibu bapak sekeluarga dan Allah. Dan mudahan lagi hajat-hajat dunia akhirat dengan Allah. Dan mudahan hidup beriman, mati pun beriman. Dan mudahan lagi akhirat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila hadratin Nabil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Rabbana fid dunya hasanah. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta al-ardha bi nuri syamsika wa Rabbana atina hasanah fil akhirati wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi rabbil alamin. La ilaha.